Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa mula-mula kita buat bisnes tu kan, memanglah sebab masa tu yang saya tahu tu cuma produk klorofil, maksudnya produk yang ibu mertua saya minum. Tapi sebenarnya klorofil tu banyak khasiat dia, sebab satu penutup tu ataupun 2 sudu kalau kita campur dengan air 1 gelas, itu umpama kita makan 1 kilo sayur-sayuran. Jadi saya cuma promosikan kepada kenalan-kenalan rapat, kepada adalah adik angkat saya, kawan-kawan office. Jadi alhamdulillah, sebab harga tu tak mahal, harga tu mampu milik. Jadi kadang-kadang kawan-kawan ni diorang pun support kita, semangat sebab harga yang tak mahal, jadi diorang pun membeli produk kita lah. Jadi di situlah yang akan mula meningkatkan keyakinan kita untuk terus maju ke depan lah, macam tu. Okey, di awal macam mana kita nak mulakan bisnes ni, sebenarnya itu bermula dari diri kita dulu. Jadi itu sebab tujuan ataupun goal kita, impian kita tu kena jelas. Maksudnya kita kena tengok 2 tahun, 3 tahun ke depan kita nak apa, kita nak jadi apa. Jadi kita kena berfikir, kalau contoh kita bekerja makan gaji, maksudnya 3 tahun ke depan kita macam mana. Jadi di situlah kalau di awal bisnes ni memang tidak semudah seperti yang saya cakap, tapi sederhana. Apa pun yang kita buat, benda tu kita memang kena lakukan dengan istiqomah lah. Sebab bisnes multi level ataupun networking ni, konsep dia senang je. Kita sampai satu saat kita dah tak buat kerja sendiri, kita ada tim kita. So maksudnya di sini kita jual produk beramai-ramai. Jadi dari situ mula-mula memang kita rasa macam, bukan nak kata susah lah, tapi ada cabaran dia lah. Jadi di situlah, so jadi macam saya tu yang saya katakan, bila setiap hari kita keluar jumpa orang, katalah setiap hari 1 orang, sebulan kita dah jumpa 30 orang. So kalau kita jumpa 30 orang, takkanlah dalam 30 orang tu tak ada orang yang macam kita yang nak buat bisnes sampingan. Jadi itulah, dan juga apa yang saya lihat, saya memegang firman Allah lah, takkan berubah nasib sesuatu kaum itu kalau dia sendiri tak nak mengubahnya. Sebab saya pada waktu tu saya bekerja suami isteri, duduk dekat KL, rumah apartmen saja, anak masa tu 3 kan. So jadi kita tahu kalau kita tak buat sesuatu, mesti saya kena kerja sampai tua. Jadi saya tidak boleh membayangkan untuk saya bekerja sampai tua. Jadi nak tak nak, saya kena lakukan. Jadi macam itulah di awal. So istiqomah dan selalu berdoa, dan kita kena ada impian yang kuat lah. Kita nak merubah hidup, bukan semudah kita membalikkan tapak tangan. Tapi firman Allah mengatakan takkan berubah nasib sesuatu kaum itu kalau dia sendiri tidak mahu mengubahnya. Di awal tu memanglah sebab kita kerja kan siang. Jadi siang biasalah 9 to 5 tu kita kerja. Jadi bila balik rumah, solat maghrib dengan anak-anak, makan malam, dan saya keluar. Jadi itu tempoh tu lebih kurang setahun 2 bulan. Setahun 2 bulan buatlah setiap malam macam tu, dan akhirnya pada tahun 2009 Februari sahlah saya meletakkan jawatan sebagai pekerja dan full time di business scaling. Jadi pada waktu tu saya mencapai peringkat Enroll Manager, dan saya terus lakukan lah. Maksudnya bila kita dah full time, bukan kita full the time, but kita kerja dengan lebih bersungguh-sungguh. So setiap hari pukul 9 pagi saya tetap keluar rumah. Saya buat appointment dengan kawan-kawan yang masih bekerja, dan pukul 4 saya akan tepatkan diri saya, pukul 4 dah balik rumah. Balik rumah pukul 4, saya masak, saya uruskan rumah tangga saya, dan pukul 8.30 malam saya akan keluar balik. Sebab dalam bisnes ni meeting dia kan, kita meeting malam kan, dan meeting ni kebanyakannya part timer. Jadi setiap hari pukul 4 petang saya ada rumah.
Pukul 9, pukul 10 saya dah keluar rumah. Pukul 4 saya balik, saya uruskan rumah tangga. 8.30 saya akan keluar, sama ada saya buat appointment awalnya ataupun saya akan bersama guru. Jadi itulah yang saya lakukan. Alhamdulillah pada tahun 2012 saya telah dinobatkan sebagai New Crown Ambassador di syarikat Canon International. Adalah satu peringkat yang sangat berprestij. Jadi dan sampai hari inilah jadi bersama Canon ni selain kita dapat financial freedom, nak kata financial freedom tu memanglah hutang tu sentiasa bertambah. Jadi tapi yang penting sekarang ni kita dah ada time freedom. Jadi bermula pada tahun 2012 saya terus mengembangkan sayap saya ke seluruh Malaysia dan sehingga hari inilah. Jadi apakah yang menjadi kekuatan sebenarnya impian. Dalam bisnes ni modal yang paling besar adalah impian kita untuk mengubah kehidupan kita. Jadi kalau bercerita tentang background saya adalah anak sulung kepada 4 orang adik-beradik. Arwah ayah saya cuma seorang konduktor bas. Mak pun cuma suri rumah tangga. Jadi masa saya tingkatan 5, result SPM saya sebenarnya alhamdulillah lebih baik daripada kawan-kawan saya. Tapi saya tak boleh melanjutkan pelajaran. Okey. Jadi sebenarnya di situ dah mengundang satu sentimen dalam kehidupan saya sendiri. Saya start kerja waktu tu saya start kerja bank dan kawan-kawan saya melanjutkan pelajaran. Dan dari hari itu saya telah katakan dalam diri saya, walaupun saya tak belajar tinggi, tapi saya harus lebih berjaya daripada kawan-kawan saya yang melanjutkan pelajaran. Jadi memang sebenar tu benda tu dah ada dalam diri saya daripada saat itu. Sebab arwah ayah pun, kita orang pun duduk rumah setinggan saja masa tu. Jadi dari situlah yang mendevelopkan saya. Jadi impian saya kuat kerana anak-anak saya. Saya tidak mahu anak-anak saya mengalami nasib seperti saya. Jadi alhamdulillah kalau hari ini Kak Long masih lagi belajar pursue degree di salah satu universiti dekat Malaysia, dan nombor 2 pun electrical engineering juga dah mula kerja. So nombor 3 sekarang ni dia masih lagi baru lepas ambil kemahiran dalam bidang mechanics. Dan saya ada adik kecil umur 8 tahun seorang. Jadi kenapa saya kuat? Kerana impian saya. Impian saya dan anak-anak saya tadi, dan juga saya ingin membahagiakan ibu bapa saya.